Job bung 37. Hiai ah leng ka lungtang a ling a, a mun akipan suan in a om hi. Aw ging leh a kam akipan a van ging paikhia nouten ngaikhia un. Van pumpi nuai ah a sawlkhia a, a khophia lei tawpnate tan in. Huai zoh in aw a kikou a, a lalna aw in vanpi a gingsak a, a aw zak a, a om chiang in amau a len kei hi. Pathian in a aw in lamdang tak in vanpi a gingsak a, i theihtheih louh thil thupite a hih zel hi. Aman lah vuk kiangah lei ah kia in a chi ngal a, huchi mah bangin vuah mal phin kiangah leng mi chiteng khut a tuam bit a, bawlsa mite tengteng in huai a theihtheihna ding un. Huai lai in gamsate a mun uah a lut ua, a kuate uah a om uhi. Simlam dantan akipan huihpi a hong a, malam akipan khovot Pathian hu in tui khal piak ahi. Tuite nakna hih haksat in a om a, a om. Ahi, meipi nawnna a phusak a, a khophia meipi a phalsak hi. Amahpi in a kivial heihei a, heihei ua, tentheihna khovel makaih a, amaute thu a piak peuhmah ahihna ding un. Bawlhoihna ding hiam, a gam a ding hiam, ahihkeileh zahngaihna ding hiam a, a hon paisakna ah. Hiai ngaikhia in, aw Job, ding kinken inla, Pathian thilhih lamdangte ngaihtuah in. Amaute tunga Pathian thupiak a hoih, a koih a, a meipi khophia a tansak dan na thei hia? Meipite kibuk diknate, amah theihna hoihkim thilhih lamdangte na thei hia? Simhuih ziak a lei a daih sipsip lai a, na puansilhte a lum dan, amah toh van suntawm limlang bang a khauh a, khauh na phal thei hia? A kiang a ka gen ding uh hon sinsak in. Mialna ziakin ka thugen ding uh ka gen khol thei kei ua. Thu ka gen ding chih amah hilh ding ahi diam? Ahihkeileh mihing in valh khit a om ut ding ahi diam? Huchiin miten meipi a om khovak a mu kei ua. Himahleh huih a nung a amaute a hihsiang hi. Mal akipan in dangkaeng bang a thupi a hong pai a, Pathian a lalna ah a thupi hi. Bangkim hihthei thu ahihleh mu thei kei hang, thilhihtheihna ah a thupi petmah hi. Huan vaihawmna leh dikna hauhna ah gim a thuaksak kei ding hi. Huaiziakin miten amah a lau ua, lungtang a pil kuamah a limsak kei hi.